Helo pawb, Eli sy ma o PopT, a heddi dwi ffansi bach o hwyl a sbri. Felly dwi wedi gwahodd Steff a Jed i gymryd rhan mewn gêm gerddoriaeth dwi wedi rhoi at ein gilydd. Felly, hiya boys! Helo, Helo. So boys, faint ych chi'n gwybod am caneuon pop? Swn i eitha dweud lot, ond falle mae hwnna'n, bigo hunan lan bach gormod fyna, sa'n gwybod. Steff? Yn credu fi'n gwybod lot, ond tro diwetha nes i weid bod fi'n expert mewn subject penodol, nath hwnna fy nôl a o'n i bendant ddim, so dwi'n gweud unrhyw beth chwaith. O ie, Faint oedd y sgôr? Ie, pasgwyd yn sgwr. O, falle dros ni jyst symud mlaen, ie? Ie, 1-0 something. O, ie. I ddechrau off, Jed, dwi'n mynd i anfon llinell o gan pop boblogau, a bydd rhaid i chi mewto dy hun, a mae rhaid i Steff dyfalu be yn union yw'r llinell yma a enwi pa can yw e. Oce, chi'n barod? A dwi'n mynd i anfon y llinell nawr. Mamma mia, here I go again. Boom, nailed it. Straight away. Un Get away pwynt from that. i Steff! Woo! Mamma mia, cofi'n mynd eto. Bendigedig o fyna. Brilliant! Come on! Diwetha'n barod. O, sy'n pwynt i fi? Na. O, wel. Fi sy'n neud y gwaith i gyd. Mae un Ie, yn bach fel na. OK, so Steff, ti'n barod am bach o lip-sync o nawr? Fi'n barod. A fi'n anfon mewn 3, 2, 1. Rain on me. O'n i ddim yn gwybod beth oedd y tune, so nes i just... Pa can hwnna? What- Ariana Grande! Rain. O, Na? ddim yn gwrando ar Ariana Grande, really. Dwi ddim yn un Na o fi, big fans. sorry. O, be chi fel, boys? Wel, chi'n smasho hwn. Wel, oedd hwnna'n eitha da, Steff. Glaw rain. Iawn, so Jed, os chi'n gallu mewto dy hun, please. Iawn, so dwi'n mynd i anfon mewn 3, 2, 1. Mae'n lico hwn. Oh. It's Friday day. It's Friday day. That is the new. Dyna'n pwynt i... Steff! Wow. Mae'n gwyn o'r te, mae'n sad o'n syl y what? Mae'n sad gwyn o'r de. O, mae hwnna'n anodd. OK, so Steff, ti'n barod? OK, dyma ni. Come on, Steff. O, dwi'n cael meddwl fach, man. O. O, confused. Really confused? Yw hwn yn rhan o fe? Yeah, if we want to run. Dechrau nawr? Okay, chwarae drums. No, sorry. Unrhyw clue? Unrhyw syniad? Right. Ag eto. Rhywbeth love. Mm? Cael, heart. Boom, boom. Punch. Ond y ddawns ti'n efo fe, Steff. Neud y ddawns. Neud it down, Steff. Come on, Steff. Neud it Come down. on!
Steff, more, need it down, Steff. Nail of out! Oh. Did somebody break your heart? Sa'n gwybod geiriau cydaf, ond ie. O, dwi'n edrych mor dwp nawr bod fi wedi gwneud y bounce fan pan yna bounce yn barod. Oh my gosh, Steff, ti yw'r brenin o TikToks. Dwi'n gwybod. Ond fi bach fel, o'n i'n meddwl gormod am y geiriau yn hytrach na just neud e. Just neud e, man. Neud it, man. Flow. The flow, man. So mae'r pwynt yna yn mynd i Jed, da iawn! Oh, yes! Woo! So ar ddiwedd y challenge yma, mae Steff wedi ennill! O'r diwedd. Da iawn, Steff. Ti'n gofyn fe nes di fi tro diwetha, Jed? Pan nes i golli? O. Fodd arall. Ie, sy'n mynd yn teimlo, Jed. Loser. Huh? Wel, mae'n teimlo'n well na 0 i fod yn honest. O, ei. Fel fi'n gadael y Zoom hyn. So, rydyn ni wedi dod i ddiwedd rhan 1, ond cofiwch i wylio rhan 2 tro nesa. Hwyl! Ta!